vini a través de Motions and Vision a vernos está directamente por la estación Argilio Hato. Por lo que se trata es partido entre Senquets Nevis y también Antigua en Barbuda. Nos está en comienzo del partido. Esa que está joven en Baudi 20 años. Un turno que tiene aquí en la cosa de 30 de octubre. Y parte de Bondi Cap y cruce de la strada, te le mandi portero. Come attacco di equipo di Tincubini e cruciate bene alto patras di arco, non si sacche di porteria a favore di equipo di Antigua Barbuda. E sacche di bene largo. Tenen il 26 cabezazo da livellata e ti incorre il penal. Rechazo di equipo di Barbuda. E va là arriva e parte a Robes. El número 13 de Barbuda te recupera con el Somersal. Ahora me parte el ense tiro de Gubini. Gol! Dicen que es Nevis. Nada exactamente 8 minutos. Y el primer tiempo, un cruce, bon me parte Robes. Bon dominar, un tiro la stra el número 10. Delano Hodge. Cutarren Delano Hodge. Está no te prome golpe equipo de Senquets and Nevis. Delano Hodge. Un tiro la stra fuera de equipo de Senquets. Le parte Robes. E cruce de Gubini. Un tiro más para atrás. E tiro de Gubini. Na banda e tiro. Colomba. Voy a ver un cara. Da bon, da sali bon fue uno. Da sali bon fue dos. E tiro. Gol. Barbuda! Gol la notana di 22 minuti. Non so a chi che gol è. Il numero 22? Non so a chi che gol. Di che difficile per non smira. Il numero non è la camiseta. Il numero 9. La bol, ben ricevi, ripè parte di reci, e cruce di qui in patras, la una slaga, e cruce di qui in dilanti, e passa di lante, poste, nuende, l'equipo di Barbuda, come sanno che difesa centrale, pitazzo di arbitro, e cruce, alto, dal den poste, via fo, l'equipo di Barbuda da scappa, che tu vai a peligrati, Barbuda da rechazai ting sacche di banda a favore dell'equipo di Senquets. Furaca ora, equipo di Senquets buscando un avanzo di parte dreci, sa che si un foul. Sa che si infrazione a favore dell'equipo di Senquets e non deve ricevere un carcere da me, correttamente. E non sta dentro di dos mitara che nella stagione Ergilio Hato, partito capa di comisà. Pero que se trata de dos tiempos, rechazo de equipo de Senquets. Riven en propio territorio, a un equipo de Senquets, se manda. E tiro gol de Senquets en Nevis. Tremendo cabezazo. Dicen que es Nevis, el número Jesús, con el Tyre Haley, ha anotado un tremendo cabezazo para sin abuta y score ahora 2-1. Completamente fue, vamos a. Chao, Ribarco. Vale, dal den palo que tiene para atrás y arco y tiene Barbuda. Sin que este bolle recibía, guarda de parte de Robes. Atacando el cruce también y tiene telemande portero. Telemande portero. Puro den para mandar equipo de Senquets back arriba 2-1. Saque de man. Duro rechazo de defensa y tiene saque de mano. Con su pie Robes. Alto. Quidao. Y vale el resultado. Gol di Barbuda, ma
avisado quando andou buscando o gol de empate de Turangolo. E Barbuda está anotando. Não está, não está entendendo quem foi em que gol. Sinceramente, avisado. Não está mirando um gol aqui, pero avisado que número tinha. Teve um tique difícil que vem. Já que nós check. Que não usa para nós avisado preciso quem anota o gol. E refri. No momento que também saca o tiro de esquina, está fluido. Para final de partido. Partido que acaba empatando a 2. Um partido seguro, tem dois tempos aqui com roupa e ritmo. Um partido toco qualificado como toco um partido de primeiro tempo, seguro um par de passes malo. Mas é partido onde o runtime a começar a ganhar toco, colou e vida. E tem o segundo tempo que seguro. Então tem ataque atrás de ataque, toco um bom partido. Pelo que está. Pelo que é que Barbuda, Antigua e Barbuda e Senquetsa Nevis estão a apresentar de 5 fechas para o que se trata e CFU Robin and Bode 20 anos buscando qualificação. Pavo atrás, como camarógrafo, não entre em idade e nosso amigo diretor Kenneth Alza, bom amigo e servidor Pempi Lucas, que parte de narração e comentário para nós, estava um prazer. Lá que nós visa de próxima oportunidade.